अहानबदा मरुबा पाउ थमजरे जुको बेली की चयनबा लेiriba asi yensilhannaba state anigi oiba committee ama semnaba phirep loure haina chief minister N.Biren thajaba pikhre INC na maru oiba state manga gi assembly election da mai paklakpada MPCC na nungaiba phongdokkhre amadi Vishal Mega mart ngashi ayuk sakhangdaba singna langsinduna landakhre Kurumjari Manipur News yengbiriba punomapu kumanthem gentle na taram nokjari hojik miyam da pauk sandok na pijari lambi thong pharabasu aikhoi masen gi marakta nungsinadravadi kanaba leite maram aduna aikhoi masel amato oina punsinduna apunbagi pangal hena kankhat hansi haina chief minister N.Biren na phongdokkhre wafam ase Manipur government ki organizing committee for the Barak festival lishingani tarani pana sinduna senapati district ki tongan bamaphamda hayeng phauba sakhangdaba ahanba state level Barak festival ngashi senapati district headquarter da leiba mini stadium da pangthokpa hogdokpa ki thoramda chief guest ki oiba warolda chief minister na phongdokhibani chief minister N.Biren makha taraduna lakadoriba chahida Barak festival asi hena chauna pangthoktuna mapan leiba ki lamkoibasing saruk yahanaba honaminasi yumthangnariba Nagaland amasung Manipur ga lonariba Dzuko Valley gi chayetnaba leiriba asi laikhai tanab gidamak Nagaland gi chief minister ga pau faunare state ki thakta committee ama semduna yensilhannaba phirep loure tungjoidasu Manipur amasung Nagaland gi ngamkhaida chayetnaba leiriba adugisu thangnariba khul anigi khulakpasing phaminaduna warosin purak le haiki अखोई सेनापति की एरिया खर डेवलपमेंट खर तौदब यादब लई सिगी ngasi maksida phami bisi अखोई उफुन मरक्ता कइदा नुवाइता ए हारमबनी अखोई मेनिट को न साइ सुबने ही एजेंसी सी करोड़ तरेट मखाई मुक्तनी सिगी स्कीम से इमा मार्केट करोड़ तरा गी मया संगबदी मंगा द लोइग्रे तरुक त लोइग्रे संगाग्रे खोय सी सही अनि हुम संगलिसि करिगिनो अदुना मथंगी फेस्टिवल योग्रिङैदा सिगी अखोगी गैलरी करी साबसे लोइननब तौबियो सुरिबा कॉन्ट्रैक्टर अदुगा मेनिट को गे ऑफिशियल यावरगदी था मरी मंगा द तौगेन तौदि लोइबा मंगातनी उखरुल द मार्केट लाख करोड़ तरा माथोई ट्राइथोई संबदो विदिन 4.5 months लोये कोई था मरी मखाय लोयर पीबनी कोई सेनापति की सिदा बुकितंग चाउगिबगी मतम कितंग चंगिबनी अदुना सिगी सि मथंगी सेलिब्रेशन तौबददी कोई गैलरी फजन फेस्टिवल हगदोपगी थोरम मदुदा प्रेसिडेंट ओइखिबा PHED मिनिस्टर लॉसिड डिकोना Barak turel asi senapati gi danatana lamdam asigi isorna piramba achoba khudol amani masigumba khudol asibu aikhoi praja miyamna manghanbagi hak leite aikhoi gi oiriba lan asibu yokhatuna kanba haiba asi praja aikhoi gi tawdraba yadraba ithaudang amani haiba wafam phongdokhi We are not just celebrating Barak for the namesake for fun sake no we are celebrating this to commemorate the God's gift to us ashi akoina tobani aduna hojikdi akoi honorable CM nasu last year mana understanding the importance of this festival this river mana announced over this should be a state festival in Ako so we must say a big thank you to our honorable chief minister Bharat ki state manga gi assembly mikhal gi for lauthokpada Indian National Congress Party na mai paklakpada harau nungaiba phongdokpagi thoram ama ngasi Congress Bhavan da pangthokre thoram aduda party gi lusingbasing amadi thongmi sing punna cha thangminaduna nungaiba harau momon minok taminabaga loinana lakadoriba Lok Sabha gi mikhalda party asigi anoba saklon ama utnabasu khanaine nakhe thoram aduda wangang laduna hanagi chief minister Okram Ibovina BJP na miyam da oidaba kya hajin laga humduna pugani khalambadu ngasidi yararoi Miyam haibasi ani suba isorgumani isorda minamba haibasi koina chatloi ngasidi wayal adu phangba hore haiki प्रजासिंसे अदुम किहल्लगा अदुम पक्ष चटपा याबा अदु डेमोक्रेसी चटपा लेपाक्सिददी अखोई पखाइदा हाइजनबसी प्रजासिंसे अदुम इलेक्शन लोइबगा शासन हेक तौबा हौरदगी प्रजासिंसे अखोई कैसु खलमोयना खनबिरुनु प्रजासिंसे कोपना येंगिबनेबा
moina haigi badu hujik thapak tawon thobra ada hujik shu do moida padap se dum ngangi bra hai bese aduna moina tawbuduna moina phangdaba aikoina tawbura akoina phangba hai bado madu ai sabchana भारत की प्रजा सिंह हंदक की स्टेट मंगा की प्रजा सिंह मोइदा परामा इंडिकेशन अमा प्राइम मिनिस्टर दा बीजेपी दा अदु मोइ की सरकार से दा इंडिकेशन अमा आईडीपी बनी हाइना माइना लौजनिंग बनी थौरम अदुदा सरुक याखिवा CWC मेंबर गायखंगमना बीजेपी ngashidi स्टेट मंगा दगी मरा फुखरे सरकार पाइबा ngamdre masimag democracy gi mai pakpani achumbana joy oi haiba takpani india gi democracy bo kansi amadi anoba india ama semsi haiba tarabadi miyamna aigini khanba political party singbu chungsinaba mathau tare haiki election tawkhre result haidokkhre hadopakanda state manga sida bjp mara phukre state manga maksida bjp amba phawba पाइबा ngamdre habse akoi punang khange india de leiriba praja singhi mai pakpani congress party ki mai pakpani democracy ki mai pakpani achumba joy oi habdo madu makthokpani habdi harabdo koi unu insi bharat kansi democracy kansi anoba india ma semanaba hairiba yam communal oiba aduga mi punamak praja punamak se aigi prajani lobu ngamdaba sigum BJP gi sigumba am thiraba shason degi akhoi ngakthonna ba khoi praja punamak political party punamak sungsinna batai habi BJP thadoktuna congress asangkrava okram joina BJP ase matam ngairaba amaibana khutharaba anabani modina lusingba government ase hozik ICU da leiduna hingbagi upai leitraba anaba mani state asige sarkar asisu congress dagi mi wairaga linkhiba sarkar nina uina chatlaroi haikhe hozik BJP sarkar si matam ngairaba koigi maibana khut tharaba mihun ngaiba dugumbani amarom da hairaga hozik leiriba Bharatiya Janata Party ki Shri Narendra Modi na lusingba sarkar akoi doctor gida hairaga ICU da leiba idini asi leirisi moi ICU da leirini Narendra Modi government is now in the ICU with a little chance of survival hingnabagi upai wargadaba akenoda doctor oxygen kapga thamiduneba asi loiradamni aduna asigi achauba Bharat ki achauba station da maithira kandabu koi Manipur da Sreida N.Biren na lusingba Sreida N.Biren na lusinga ka Congress tagi mi khara wairga leiba sarkar su kayam koi leini moi gi na numit thaba yare moi se akoi ge akoi kari haini number their days are number this government of BJP led by N.Biren is number now si leirarot Lamphel Police Station ki manung chanba chingmerong da leiba Vishal Mega mart ngasi ayuk pung manga makhairom tarakpa doida sakhangdaba singna grenade langsinduna pokhai hankre bomb attack aduda misi mina amadi asok apandi yaukhide adumoinamak Sopil Mall building gi mamang thangba mingshel gi saruk kharadi akai atoi thoke police gi phangba pawgi matungina ayuk pung manga makhairom tarakpa doida gari masa thoduna lakpa mioi anina bomb adu shopping mall tamna langsilamlaga khonglei thuna senkhibani haire Thodok asiga mari leinana Section 20 Unlawful Activities Prevention Act amadi Section 3 of Explosive Act ki makhada case ama lokhatuna makhata na thijin humjin bagi thabak chathaba hokre hairi Bharat ki awang nongpok lamdam singgi manungda Manipur dasu regional political party gi akan basapu ma laklagani lakadoriba chahi 2018 da pangthokadoriba Lok Sabha mikhalda Outer amasung inner the People's Resurgence and Justice Alliance samna prajagi mihut thadokani haina prajagi convener Irendro Laichombamna phongdokkhre wafam ase Tom TV ga akhanana unaba amada phongdokkibani mana makha taraduna handak state mangagi election for lauthokpada Telangana amadi Mizoram da National Political Party na maithiba nanglakpa asina regional party da miyamgi thajaba helakle takmani masimakna lamdam asidasu athuba matamda ahongba ama uraklagani haiki Manipur ki history da asidi akhoi ki ayuk ka nungdang gai tu ne day and night ne
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯔꯤꯖꯅꯦꯜ ꯄꯥꯔꯇꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯒꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯑꯗꯨꯅ very soon I think in the next few years regional party gi voice se amu hanna kankhalakani haibse amase akhoi achepa thajaba amni aduga thajaba khata su natra this is the usual pattern akhoi yeng motam da even in other states also in other parts of the world also what we have observed is that ultimately akhoi yum nung sire yum gi mayam na haibi rei se akhoi isa gi decision se isa na lepsa gadabni ai gi imung manung da ngashi nga thom sa sira hawai thom sa sira natraga samban si kamai khasige kari machu gi rang thasige hebse mingonda nakal amaromda handak pangthokhiba state manga gi assembly mikhalda BJP na sauna maithiva sigi matangda paladuna irendron hai handak BJP gi vote bank oiriva Chhattisgarh Madhya Pradesh amadi Rajasthan da BJP na maithiva simak miyam gi apamba karino haibadu takpani BJP gi matam losirak le haikhe hauji ki oina akhoi gi PRJ gi as a party core committee na decision lawgdaba decision ne hauji ki oina aina haiba ngamjari se akhoi gi outer da gi su inner da gi su akhoi parliamentary elections da akhoi participate tawjagani aduga akhoi gi mihut thagachagani mayam gi mot launaraga manipur gi haujik leiriba political situation sida karina khwaidagi paramount oige haba poto adu tuna akhoi mamang thanghalaga as a manifesto mayam ge phomda mayam na pa mi si kaino manipur baza mayam ge kholau si kaino haibana singba si mayam je khoina fajana khana nainaraga athu matamda mayam ge phomda sigi platform si dagi PRJ dagi huisen khongaga khoi mi thaga jare haiba paw si mayam ge phomda jo khoi thamjar khini hojik pawgi marathana tenba break amatang longminase Watch Life and Style, a gateway to the elegance of Manipur. Coming soon, only on Tom TV. Break matungda mayambu taram nokchari. Professor Naurem Sana Zaubana laikhidabagi mapalak suba kumon thoram ngashi Oza Sana Zauba Memorial Trust na sinduna larik yembam lekai da laiba Oza Sana Zauba Memorial Complex ta phongdokkhre. Manipur State Minorities Commission ki chairperson Dr. Syed Burhanuddin, Oza Sana Zauba Memorial Trust ki President Professor N. Rajmohan Singh, Poirei Leimarol Maira Paibi Apun Balup ki President L. Memsobi, All Manipur United Club Organization ki President PH Devan Sharma Amadi, Trust ki member Singna Thoramadu da Saruk Yakhe. Oza Sana Zauba Lishingani Mapanda Laikhidavani. Oza Sana Zaubana Manipur ki damak Honajaramba Kyabu Ningsing Minaduna, Magi Thogdang Tung Inba Amadi, Mai Pakpanga Manaba Honaba Mathau Tai Haina, Wangang Loisingna Phongdokkhre. Matakta hapsimase masida yamna chawbase wada sana jawbuna leiringa hingingi matamda wada radesana na hai asnangi manipur gi me phirong thong chawre da manipur haibisidi prithvi gi manungda phai bigba masakta ke haitar yotum mato natana takpa yadra dum pikpadu da nana kamai tawri su yamna chawna hapsili bana hairu jane adada wada sana jawna khumei Manipur se picture of a global perspective ta adoki matik am park sana sauna man mangan sawning mai tareko madugi wakalon duni hai aduna masi yamna significant oiba
aduna ngasai akoi secretary bu bon habi ba maina hai sigi sarko matam da masi fadana mayuk shenga yam shengan jeba masi gi kana si mamai hai si kinba matam da ko maram si da punam yawra bane mahak lekta che koi di yam nuai jade huje huje chilla bala baki isu kaya da bak le badi punam che gan tam tam ba do aga khabarani khangde amadani khangde huje huje ki matam sadi yam na mapung oiba isa sada jawani Film Forum Manipur ge oiba akhanaba mifam ama ngasi lamphel da leiba forum ge office ta pangthokre forum ge chairman S Mangol Jauna preside tawduna pangthokiba mifam aduna tongan ba warep kya lokre warep sing adu gi manungda Central Board of Film Certification yaudaba film sing miyam da utpa amasung stockist ta thadoklamlabadi logi mating loba amadi film stockist sing da Manipuri film sing yonbagi ayaba pi da baga loinana forum ge mityeng makhada semkiba film distributor committee singna Manipur da sinava yauna warep kya lokre hairi Nupi lal ningsing numit ka mari leinana Socialist Students Union of Manipur nasu ngarang numidang tampak ki mafam kya da maira khongsat chatkre maira khongsat aduda lamlam gi maira paibi ima kya su saruk yakhe hiramasi ga mari leinana ngasi kaisampata leiba sasum ge office da pangthokiba pawgi mifam amada sasum ge president kamret yai mamaitai na hai mamang da palamba lengak kya amadi hojik paliba lengak sina Manipur da tholiba issue kya se matang sana amadi mafam khangna losin hodabana issue sing ase masing yam khlap kone lengak na problem sing ase mari makhong dagi maru phukna losin biu ngai hak ki oiba thoksilna issue solve tobiganu haina mahakna haike kari maram gi damak tamira gi silibano haiba taragadi paliba amadi palam liba Manipur gi lengak singna Manipur gi issue sing ase matang sana amadi matang sana amadi mafam khangna loisin dabaduna maram orekanda ngasigi Manipur da issue sing asi achuki matik yamlok pani aduna aikoina Socialist Student Union of Manipur na tanjari ba demand sing asi Manipur lengak na matam sana loisin biu amadi karigumba loisin bangam loi haiba taragadi Manipur lengak asi palubagi artha leitre hariba issue sing ki matang sidai sida Socialist Student Union of Manipur amadi lamdam sigi luchingba kaya sing pullaga aikoi makha ta ba khongjang sing changsinaba gi damakta sem saw lori Indian Red Cross Society Manipur branch na miyoiba khunai gi damak mating pibagi thabak leptana chathari handaktasu khudong thiba thodok kaya da hakchang gi phibam mimanadraba miyoi kunthra mari Manipur gi mapanda puduna layengkhre haina ngasi MG Avenue da laiva society asigi office ta pangthokiba pawgi mifam amada society gi general secretary Dr. Y Mohena phongdokkhre mangna makha taraduna society asigi maikai tengbang pikhre miyo sing adu Churachandpur Ukhrul amadi Imphal gi tongan mafam kaya dagi yauri patient tara mari amana haukiba chahi lisingani tara manga aduga patient kun amana chahi asida Guwahati da puduna limb amputation amadi replacement tawkhe makha tanasu miyoiba khunai gi damak piba yaba tengbang pikhi gani haikhe khong khut ki di tawjadre khut kak khraba tet khraba singki sigi artificial limb fitting gi damak tani 2015 da khoi anirak thokna mi tara mari khe khoi sa yauna kaltada puraga mokhong hapui Guwahati da puraga khoi red ko ki ari ani na ha mada mi mapan nama manga ama aru yang wana sakhi da tumbimsa sidi khoi ICRC musi red cross na hojik pawgi marakthana tenba break ama tangalong minasi Break matung da mayam bomuk kana taram nokchari hojik miyam da makha taba pau pijari ngarang numidang pung mapan makhairum taba doi da hangang police station gi manung chanba Imphal Dimapur lambi gi khabam lamkhai da gari masa thoruga lakpa nupa ama Tata Safari na thomada laikhidraba mi adu gi mamingna sanasam chawbu kawi mongsangai lai leirektagini amarom da ngasi nungthil Lilong bazar manakta thokiba gari accident amada naha ama laikhidra haire Tengnopol District ki SP Dr. S. Ibom Sana Lusingba Police Kangbu Amana Masigi Chengshang Paring da Tharamba Popi Pamising Yantatuna Manghankre
Chaurakna ekar kunthra romda tharambadagi yanthatuna mangankraba poppy pamising adu lupa crore taruk romgi oigani hairi. Ngasigi drive adu lusingkhiba SP Dr. S. Ibom Sana kunai asigi khalaga poppy thaba amasung lokpuge thabak asi thadoklasi haina appeal tawkhe. STC TS Sundara lit tawga koi combined team sina koi si masigi hill range da koi hoji poppy plant destruction gi thabak chathajari koi ngasai 9:30 dagi hogjabani koi poppy plant destruction si koi makata na ren mammo chathajagani aduga mamang so koi awareness kya tawna amjida aduga poppy plant kya yan tatuna koi poppy plant thabigano na koi chathajabani adu hoji nam handaraga su thari koi thari bukra koi continuously mangan jakigani aduna koi miam do so koina appeal tawgening basi poppy plant thabiganu poppy plant hai thabai basi masi unauthorized ni masi dandi pungai oi Ngasi numidang wairam pung mari makhairam tarakpa doaida sakhangdaba khulai paiba mioi kharana lainga ka suspension of operation sujana river KRA gi information secretary nongmaina kaptuna halamle laikhidraba mioi adugi mamingna hemkhotang misau allies TH misau allies Jonathan Kawi cycle bazar dagini mahak ngasi nungtil cycle bazar gi hotel amada lairingai matamda sakhangdaba mioi khara laklaga nongmaina kaplamani hairi. Social Welfare Minister Nemsa Kipgengi Matingaloinana Rotary Club of Imphal Langsinduna Kaithal Mambi Junior High School da ngarang nupi lal numit ka mari lenana nongmagi oiba lemna laing bagi kem ama pangthokre kem aduga mari lenana Rotary Club of Imphal gi President Dr. Sudhiranjana kem asi Social Welfare Minister gi tengbangaloinana numit ngapigani nupi lal gi numit ka mari lenana shell gi khudong sadabane Imphal da laktuna laing bangam jadraba imung kya gi khanduna club asina kem asi pangthokpani Masida medicine, surgery, ENT, eye, dental amadi gynae department na chingba hangduna mioi lising amaga chamanga romda lemna layang baga loinana hidak langthak singsu piri haike. Loinana kemasi makhatana Manipur gi tongan bampham singdasu pangthoknaba thorang tawri haike. Habak suba mayamni aduna sakhangdaba gi hidak adudagi saru gananaba khoi calcium gi hidak vitamin mayam ji tawdana khoi mayam ji gi seba khara tawna hona jaraga khoi ngasi lakjabani. Tara mga suba sumang lila ningtham kumhai ngasi mari ni chanba numita apunba artist association gi kangbuna sanaba kaisamthong thoibi tu miyam da kudol tamki hayeng mga ni chanba numita nongin sumang lila artist association gi kangbuna sanaba hayeng gi nungsiba utkani hairi. Sumang Lilabu Prithivigi Thakta Pukhatnaba Pandamda Manipur State Sumang Lila Council na Sahi Khudingi Pangthoktuna Lakpa Sumang Lila Ningtham Kumai Chatliba Sahi Asigisu Tara Mangarak Suba Oina Iboyaima Sumang Lila Sanglenda Pangthokli Ngasi Marini Chanba Numita Apunba Artist Association na Sanaba Sumang Kumai Kachamthong Thoibi Part 2 Miyamda Kudol Tamki Lila Asi Chana Lukhoina Iraga Buddha Singthamna Takpi Tambiri Haukiba Chahi Kharagi Mamangda Kaisamthong Thoibi Miyamna Yamna Pamnaba Lila ama oiki matamdugi Sing amadi Tamgi Dainariba Pal Adubu Namkhaiduna Thoibina Pameshorgi Manakta Laktuna Sing amadi Tambu Nusinabagi Mari Adu Chechirhanki Ngasi Maksanariba Sumang Lila Kaisamthong Thoibi Part 2 Asisu Hauzik Manipurda Thokliba Fake Encounter ga Mari Leinana Ekhoi Masel Nusinasi Haiba Pausel Piba Lila Amani Festival Asibu Miyamna Laktuna Mahautang Bigani Cameraman Naresh Kaloinana Paudam Jaribi Sinam Pinky Times of Manipur Imphal Hoji Pau gi maraktan aten ba brem batang galojari Tom TV, the first private satellite TV channel of Manipur, now available at Tata Sky on channel number 1973. Break matungda mayam pamukan taram lokchari ngasi Singapore da hogdokhiba taranipan suba World Pancake Chillet Championship lisingani taranipan ge opening da Ganda Menta Huidrom Bisan Maitei amadi Thongnajam Johnson na bronze medal loure
Leibak nifu nipana saruk yaduna Singapore da sathariba championship aduda artistic doubles da Malaysia na gold, Singapore na silver aduga India na bronze amamam lawkhibani. Naga fish stock asi loisilakle amadi Bharat Sarkar na athuba matamda loisina bahonari haina Union Home Minister Kiren Rijiju na phongdokkhre. Nagaland gi MP Tokheko Yethomina Winter Parliament Session da Naga fish stock ki matang da pukhalaki ba wahang gi pakhum pireduna Kiren Rijiju na haikibani. Kiren Rijiju na makataraduna Naga National Political Group Church amadi NGO sing da su punna khanaduna fish stock asi athuba da loisina ba appeal tawkhibag loinana negotiation asi yamna luba tangkak yore loinana Naga National Political Group nasu Naga miyam gi wafam matung ina Bharat Sarkar ga wari shanari. Nakalamorom da Dimapur da Naga political issue asi Bharat Sarkar na athuba matam da loisina badabi tawraduna miyam na rally chatkre. Nagaland Gaon Bura Foundation gi maikaidagi Bharat lengak na Naga fish process gi matang da matam sangna maram khangdana thamliba asi rajniti gi asoba asoibani haiba takna ba rally asi pangthokpani hairi. Panbayabadi sahi humpu hena satharak laba Naga struggle asi loishinaba Bharat Sarkar amadi NSN IM anina Naga Peace Accord tawnakraba matung framework agreement ama 2015 gi August 3 da sign tawnakhibani. Telangana Rashtra Samiti gi Rutsingba K Chandrasekhar Rao na anirak suba tamgi Telangana gi Chief Minister oina ngasi Hyderabad ki Raj Bhavan da wasak laukhre. Amadi Muhammad Ali Buna Deputy Chief Minister oina wasak lauke. Nakalamaromdana Madhya Pradesh, Rajasthan, Chhattisgarh amasung Mizoram da hana palamba party amatana election kabangam khidre. Mizoram dana Mizo National Front ki Joram Thangana lakleba thangjunumita nongna Chief Minister oina wasak lauragani. Hojing ngasi nungthil da phongkhiba Manipuri pawse singi morobe pawmok puna khaminasi. Lepak ki Maira, Chief Minister na Barak Festival Phongdokkhre. Dzuko Valley ki chayetnaba si yensilhannaba committee semlagani Chief Minister. Sakhangdaba singna Chingmairongi Vishal Mega mart bom langsinduna phokaihankre. Lok Sabha ki mikhalda outer amasung inner da praja gi mirep thadokani. Irendro Congress na harau nungaiba Phongdokkhre. En sana zawba laikhidabagi mapallak suba kumon pangthokkhre. Kangla Pau, Chief Minister na ahanba state level Barak Festival Sanapati da Phongdokkhre. Boundary gi chayetnaba leiriba asi mamangai dagi leirakpa ngaktani aikhoi amattani Chief Minister. Dr. Nara Lok Sabha mikhalda inner gi MP candidate mirep oiragani. Sakhangdaba singna Vishal Mega mart mamangda bom pokhai hlamle. K Chandrasekhar Telangana gi Chief Minister gi wasak laukhre. Pauzel Dzuko amasung Tungzoi Valley gi chayetnaba athuba matamda loishillagani Chief Minister. TRS ki luchingba K Chandrasekhar Telangana gi Chief Minister oina wasak laukhre. Vishal mamangda bom pokhaikhre. Oibada maruiba pawm kana fangbigani. Dzuko Valley gi chayetnaba leiriba asi yensilhannaba state anigi oiba committee ama semnaba phirep loure haina Chief Minister N.Biren na thajaba pikhre. Indian National Congress na maru oiba state manga gi assembly election da mai paklakpada MPCC na nungaiba phongdokkhre. Amadi Vishal Mega mart ngasi ayuk sakhangdaba singna bom langsinduna landakhre. Ngasi gi unadi matang asida Manipuri Paulojare Times of Manipur News yengbir bapun mangtage kaniya thangni jare.